Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Halo semuanya, semoga kabar Anda hari ini dalam keadaan yang baik dan selalu dalam keberkahan. Kali ini, kami akan mereview sebuah peternakan semut rangrang berdasarkan video kiriman dari penonton setia channel ini yang berasal dari Kota Palu, Provinsi Sulawesi Tengah. Beliau sudah menyimak channel ini sejak beberapa waktu yang lalu, namun karena kesibukan dalam beraktivitas, beliau ini baru bisa mencoba memulai beternak semut rangrang sejak beberapa hari yang lalu. Dalam review kali ini, kami akan memberikan evaluasi dan masukan dan kami berharap juga bisa menjadi informasi dan pembelajaran serta dapat menginspirasi bagi peternak semut rangrang pemula yang lain untuk dapat meraih kesuksesan dalam berternak semut rangrang kami tidak bermaksud menggurui atau merasa lebih pandai dalam hal berternak semut rangrang karena kami pun dulu pernah mengalami menjadi peternak semut rangrang pemula sama seperti Anda. Dan di channel ini, kami akan banyak membagikan pengalaman kami selama berternak semut rangrang. Sampai dengan hari ini, kami pun masih terus mempelajari dan bereksperimen agar bisa berternak semut rangrang -rang yang lebih baik. Baiklah, kita saksikan videonya dan kita akan sama-sama belajar. Assalamualaikum Mas Adi, Ini lokasi peter kandang ternak saya. Yang sebelah sini ini jangkrik, yang sebelah sini kroto, yang semut rangrang. Rang. Itu baru tiga hari. Nah lokasi rumah saya ini ini di belakang sana ini rumah utama di belakang ini ada kandang murai jadi saya ternak murai nah, lokasi rumah saya itu seperti ini langsung ke alam bebas nah. Waalaikumsalam di sini disebutkan bahwa beliau adalah peternak burung murai dan juga jangkrik dan sekarang sedang mulai mencoba untuk berternak semut rangrang. -rang. Ini sangat cocok karena kroto hasil dari berternak semut rangrang -rang ini nantinya bisa digunakan sebagai pakan untuk peternakan murai. Beliau dan jangkrik yang beliau pelihara juga bisa dijadikan pakan untuk semut rangrang -rang dan juga burung murai. Artinya, ini bisa menghemat biaya operasional dalam berternak dan saling mendukung. Bus ini agar cahaya itu nggak terlalu terang karena di ruangan terbuka. Kandang yang digunakan adalah kandang yang terbuka tanpa dinding. Beliau menempatkan kardus pada rak agar intensitas cahaya yang masuk ke dalam toples tidak terlalu tinggi demi kenyamanan semut rang-rang di dalam sarang toples. Kandang ternak semut rangrang ini bisa dalam ruangan terbuka ataupun ruangan tertutup dengan sistem ventilasi yang baik sebagaimana yang telah kami bahas pada video terdahulu. Dalam hal seperti ini sering juga ditanyakan oleh peternak semut rangrang pemula. Ini kan bilang jangan ditutup. Nah, sekarang udah Iya, memang benar. Jika menggunakan media toples sebagai sarang semut rangrang, sebaiknya tutup toples dilepas agar suhu dan kelembaban di dalam toples lebih stabil karena sarang akan terhubung secara langsung dengan rak kayu. Kelemahan di kandang ternak saya ini ya, mungkin ini nih bentuk kandangnya seperti ini. Mungkin saya paling saya sungkir besok atau kapan saya keluarin karena saya nonton video-video mas itu. Kandang itu jangan sampai ada seperti ini Mereka bisa minggat hmm, Seperti ini, ini harus keluar Tepat sekali Di sini beliau sudah memahami bahwa Ada sedikit kekurangan dalam konstruksi raknya Yaitu ada beberapa bagian yang menonjol keluar Yang nantinya bisa dijadikan sebagai tempat semut-semut Yang stres bergerombol dan menjatuhkan diri secara massal seperti pada video terdahulu, idealnya memang rak ini dibuat serapi mungkin dan tidak ada bagian-bagian yang menonjol agar semut tidak gampang melarikan diri dari rak budidaya. Sebagai catatan, bagi yang ingin memulai berternak semut rangrang, -rang, yang pertama dipersiapkan adalah kandang dan rak, bukan koloni semut rangrangnya terlebih dahulu menyiapkan koloni semut rangrang -rang terlebih dahulu padahal kandang dan rak belum siap itu adalah cara yang keliru di dalam raknya beliau juga menyajikan buah-buahan segar ini bagus untuk semut rangrang -rang, Walaupun tidak semua jenis buah-buahan semut mau menghisap sari-sarinya. Untuk memudahkan semut dalam mengkonsumsi buah-buahan ini sebaiknya disajikan dalam bentuk jus buah. Minumannya itu saya pakai eh, apa, gula aren yang saya cairkan. Minuman yang disajikan di dalam rak. Sebaiknya tidak hanya menggunakan gula aren saja, akan tetapi ditambahkan dengan air gula tebu yang disajikan secara terpisah, seperti yang pernah kami bagikan pada video terdahulu. Untuk memberikan asupan gizi berupa protein hewani di dalam rak ini juga disajikan jangkrik. Ini sudah benar dan akan lebih bagus lagi. Jika untuk perawatan harian pakan semut rangrang -rang berupa jangkrik ini dikombinasikan dengan pakan yang lain agar lebih variatif dan semut tidak mudah bosan dengan pakan yang monoton, sebagai informasi tambahan. Jika lebih sering memberikan makanan bagi semut rang-rang dengan hewan yang mati atau berubah daging, maka semut rang-rang akan lebih jinak karena mereka tidak terlatih untuk melumpuhkan mangsanya seperti di alam liar. Jika semut rang-rang yang kita pelihara lebih jinak, tentunya akan semakin memudahkan peternak dalam merawat dan mengembangbiakkan semut rang-rang. Kandang ternak saya itu, ruangan terbuka, saya pakai macam ini. Untuk kandang terbuka seperti ini, memang kelembaban akan cenderung rendah. Cara mengatasi kelembaban kandang yang tidak ideal, lebih baik jika diberikan semacam jaring, dan pada jaring ini bisa disemprotkan air sampai kelembaban mencapai angka ideal, atau sekitar 70-80%. Ini tidak harus dilakukan setiap hari, tapi jika hanya terjadi penurunan kelembaban saja. Sebagian peternak semut rang-rang pemula mengabaikan hal seperti ini, padahal ini adalah salah satu kunci keberhasilan telur pasir bisa menetas menjadi larva. Banyak kasus ratu semut rangrang bisa produktif menghasilkan telur pasir yang banyak, tapi di dalam sarang toples tidak terlihat kroto sama sekali. Salah satu faktor penyebabnya adalah tidak idealnya kelembaban di dalam sarang toples koloni semut rangrang. Jangkrik saya udah berkali-kali panen, mas. Teman yang ini yang saya coba lagi, agak rumit sih. Iya, betul sekali yang beliau katakan, berternak semut rangrang -rang atau ternak kroto ini lebih sulit jika dibandingkan dengan berternak jangkrik. Kalau sekedar memindahkan semut rangrang -rang dari pohon ke dalam toples itu memang sangat mudah. Seperti yang kita lihat di sini, kandang semut rangrang -rang ini juga sangat dekat dengan kandang ternak burung murai. Di kandang semut ini sangat jelas terdengar kicauan burung murai dan burung lovebird. Ini jelas bukanlah merupakan tempat yang sepi dari suara-suara bising. Banyak peternak pemula yang keliru dan menganggap bahwa ternak semut rang-rang harus di tempat sunyi dan tidak boleh terganggu oleh suara bising. Hal seperti ini juga termasuk kesalahan pemahaman yang sudah turun-temurun antar generasi peternak semut rangrang. Di sini kami tegaskan bahwa berternak semut rangrang tidak harus di tempat sepi dan tidak mengapa ada suara-suara di sekitar kandang ternak semut rangrang karena frekuensi suara yang bisa didengar oleh semut rangrang berbeda dengan manusia. Suara bising bagi manusia hmm. belum tentu bagi semut rangrang. -rang. -rang. Nah jaraknya ini dari sini sekitar berapa nih? Sekitar 30-an, 30 cm. Jarak minimal antara rak dan dinding kandang adalah 30 cm. Penempatan rak ini sudah benar. Ini bertujuan agar predator semut rangrang -rang yang berupa cicak tidak bisa melompat ke dalam rak budidaya. Banyak caltunya nih. Jadi caltunya itu ada yang terbang, ada yang saya lepasin di pohon apel saya itu. Di sini harus diperhatikan oleh peternak semut rangrang pemula yang akan melakukan karantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang seperti video terdahulu, sudah kami bahas bahwa hanya calon ratu semut rang-rang dan semut jantan yang sudah terbang saja yang memenuhi syarat untuk dikarantina dan dikawinkan. Mengkarantina calon ratu semut rang-rang dan semut jantan yang belum terbang dari koloni asalnya kemungkinan besar akan mengalami kegagalan. Calon Ratu Semut Rangrang -rang yang lepas sayap di dalam koloni seperti ini belum tentu karena mereka sudah melakukan perkawinan dan akan segera menjadi Ratu Semut Rangrang. -rang. Karena sebenarnya mereka melakukan perkawinan didahului dengan penerbangan mereka pergi dari Sarang dan tidak di koloni asalnya lepasnya sayap calon ratu di dalam koloni ini bukan karena akan segera menjadi ratu, tapi karena sebab yang lain. Jika dilihat dari warnanya, calon ratu semut rang ini masih berusia muda dan belum siap melakukan perkawinan. Nih. Nah ini nih mas, ini -tuh apa nih? Oh ini, oh ini yang udah mati kayaknya Eh. Ini memang benar calon ratu semut rangrang -rang yang mati. Ini saya kasih kroto, ada yang diambil, ada yang enggak. Dalam pengambilan atau pemindahan koloni semut rangrang -rang dari pohon ke dalam rak budidaya akan ada banyak kroto, semut pekerja dan calon ratu serta semut jantan yang mati. Kroto yang tidak diambil oleh semut pekerja bisa disebabkan oleh karena terkena kotoran, atau rusak, atau pecah karena pengambilan yang kurang hati-hati. Calon ratu yang mati. Bisa dikarenakan mereka stres dengan tempat barunya Atau dalam kondisi kurang makanan Karena semut pekerja sibuk dengan urusan mereka sendiri Sehingga tidak sempat untuk menyuapi calon ratu semut rang-rang Dan semut-semut pekerja pun bisa juga mengalami stres Yang dapat mengakibatkan mereka mati Kalau saya perhatikan di video masih itu kan Jarang ada semut yang di luar ini punya saya lebih banyak nongkrong di luar loh mas, pada nongkrong semua mereka, kayak ada yang membahas sesuatu tuh, kayak lagi rapat gitu tuh. Untuk semut rangrang yang baru saja diambil dari alam liar cenderung banyak yang berkeliaran di luar sarang toples. Ini adalah hal yang wajar. Mereka akan menjelajahi tempat tinggal barunya dan berusaha mengenali lingkungan serta memberikan tanda bahwa itu adalah area teritorial mereka menggunakan feromon. pertama hari ngambil dari alam itu mereka masih lihat, tapi sekarang udah jalan tiga hari udah mulai tenang. Semakin lama semut semakin tenang di lingkungan barunya. Secara umum. Peternakan semut rangrang yang baru saja dimulai oleh beliau ini tidak terlalu banyak mendapatkan koreksi dari kami, hanya masalah rak saja yang kurang rapi. Dan untuk saat sekarang, rak ini sudah beliau perbaiki. Sebagai saran tambahan, Menurut kami, kayu-kayu ini tidak diperlukan karena semut akan berjalan naik turun antar tingkat rak sudah cukup dengan melalui kaki-kaki penyangga rak saja. Oke okay, teman-teman, kesimpulan dari video ini adalah Yang pertama, Kandang semut rang-rang dapat berada di dalam ruangan terbuka ataupun tertutup dengan sistem ventilasi yang baik. Syarat utamanya adalah rak budidaya harus dalam kondisi teduh dan tidak terkena sinar matahari secara langsung. Yang kedua, untuk menjaga kelembaban kandang yang terbuka dapat diberikan jaring yang disemprotkan dengan air sampai mencapai tingkat kelembaban yang ideal. Yang ketiga, untuk sarang semut rangrang -rang menggunakan media toples sebaiknya toples tidak dipasangkan tutupnya agar suhu dan kelembaban di dalam toples lebih stabil. Yang keempat, persiapan kandang dan rak adalah prioritas utama sebelum memulai berternak semut rangrang -rang dan bukan mempersiapkan koloni semut rangrang -rang yang akan dipelihara terlebih dahulu. Yang kelima. Dalam pembuatan rak budidaya, konstruksinya harus diperhatikan agar tidak ada bagian yang menonjol, sehingga semut mudah melarikan diri dari rak. Yang keenam, suara bising di sekitar kandang tidak akan berpengaruh pada koloni semut rang-rang yang dipelihara, karena frekuensi suara yang bisa didengar oleh semut rang-rang berbeda dengan manusia. Yang ketujuh, makanan dan minuman semut rangrang dapat diberikan dalam bentuk jus buah atau air gula tebu serta dikombinasikan dengan makanan dari sumber hewani yang variatif agar semut rangrang tidak mudah bosan. Pemberian makanan berupa hewan yang sudah mati atau berupa daging akan melatih semut rangrang menjadi lebih jinak dan makin mudah dipelihara. Dan satu lagi saran dari kami, pada rak budidaya semut rangrang -rang ini harus segera diberikan ratu semut rangrang -rang dan juga ditambahkan lagi semut-semut pekerja agar kehidupan koloni semut rangrang -rang berjalan secara normal dan produktif menghasilkan kroto. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan like video ini. Mohon maaf jika ada kesalahan. Semoga bermanfaat dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.